Singh Engleng kam nai. Kam nai, kam nai. Bidya Singh Engleng kam nai. Kam nai, kam nai. Bidya Singh Engleng kam nai. Nang chonglin kelo ari nena. Chelo nangpo de. Bidya Singh Engleng therak tha. Bidya Singh Engleng therak tha. Murdabad, murdabad. Murdabad, murdabad. Bidya Singh Engleng. BJP sorkar kam nai. Kam nai, kam nai. BJP sorkar kam nai. Kam nai, kam nai. Bidya Singh Engleng thialo. Thialo, thialo. Bidya Singh Engleng thialo. Thialo, thialo, thialo. Bidya Singh Engleng kam nai. Kam nai, kam nai. Bidya Singh Engleng kam nai. Kam nai. Singh Engleng thialo. Thialo, thialo. Pini itum me chorni por itum ke kado itum me. Putar nangne. Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri kangtung ke lapu henlo. Laso CM EM atum ke bang beti padhao, beti bachao. Itum aphan abang ke an kapajume, so-arlo aphan rai nangji, so-arlo pachan nangji pu. Laso slogan konatsi kevar chotlo, konatsi kevar choklo. Latum ahan chutundet ma joilet ma pangsamri asonsi pini so-arlo aphan ilitum aphan ekdom meme henono nang use thabaret lasi. Solangdo Karbi arat itum so-arlo atum an chesong nangpo. Laso BJP atum aphan pavir nangpo. Ilitum pavirve pulote ilitum so-arlo atum ke tovar kedam anta itum sungpikji. Itum asopi tong pho pone, maime asopi tong pho pone, mante ili pen mat tong ke pho pone. Ilitum thang abhelu ave so-arlo aphan latum nang-oinaidet lasi neli Phuloni APHLC abutung pen sodak pen atum aphan pimrem tung. Laso akam abang ke nanglitum klemri noi, ington noi. Athe nanglitum ta nang purial do, nanglitum adon arap do. Haladak don rap atum nangkelangdun anta nanglitum aphan therak nangji. Athe so-arlo pulote nelitum ta sopinso atengsi jakong nangkachohangdun kangtung. Nelitum ta monit so-arlo atum ta, ako so-arlo atum ave pute pirthe ke monit chanche. Lasi nanglitum so-arlo aphan ke inghon nangji, lapen kedamtang ateng nanglitum klemri non, ington ik nangpo. Lasi nelitum Phuloni a-women wing ba APHLC abutung pen ke nelitum nangchiningri le thotlo. Non kevangji arni ke Karbi Anglong arat so-arlo atum ke BJP aphan ke vote jokjelo pusi neli ahin pen ke pachinilo. Non alanglitum mass joining padoret, elong constituency ta batai kethom phli lahai atum ke bang phutup ke chikubun tap chot lake. Bang tangka si kehang chot. Tangka si chini chot, bang a-vote ke jokje. Lasi kedamtang ko-anlo, nelitum a-vote kelong, Phuloni constituency. Punon, Karbi Anglong a, punon, ilitum ke vote APHLC atum ke kaike ta jumje. Lasi, non kevangji, solangdo arat, so-arlo atum aphan an abang ke, ilitum le chepangtangte pulote, itum asomar ta muruipo, BA, MA kepapass asomar, sok sang chojor chot, kapaporhi asomar atum anta muruipo. Lasi matha pame pen vote jok nangji pusi neli ahin pen ke so-arlo atum aphan chiningrisi neli lamthe abang la-ansi pang pajut ik koklo. Kardom. APHLC aro pen nelitum dak pini laso akam nelitum kedeng ponnang lahenlo. Kedamtang 13 September arni hala dak Diphu LAC pen kehai pon MLA Bidya Sing Engleng alangli lapusonsi so-arlo aphan kachenek, bade so-arlo aphan kelangrem pen ajoksi nelitum pini labangso karjosi nelitum denglo, lapen labangso apotsi nelitum alangliphan me kailo. Lasi labangso mephi me kai pen ajok alangli ta me chimatha nangpo je alangli ke laso chapter abang ke finish lo. Alangli ke kijutlo lapen alangliphan abang ke non kevangji an tame alangli ke ticket ta longlelo lapen alangliphan abang ke nelitum rong le vang tame alangliphan ke chakchelo. Lapen thik ase neli la alangtum aphan keningje ningje alam lahenlo, ning hek krot dut pen keningje ke okol Bidya Sing Engleng chot ta kali. Ladak non la arlosopi jitu la Bidya Sing Engleng alangli kelangrem a-osopi amethang pen angho keningje ateng pen pulo tangte lake ahokpet ke lake Pitor Tisso. Pitor Tisso lapen ke Augustine Kramsa. Alanglitum aphansi anong dak ke dokoklo. Apotsi alanglitum aphan nelitum pinremlo. Lapen alanglitum ke lason akam alanglitum dalal akam klem kledet nai. Athe a-osopi keningje ateng pulo tangte hadak pen ke 30 crore si vanlo. Seta alang ala a-osopi aphan pilang ke 2 lakh vet pu. Lakh ni vet pusi pulo. Seta la-an abang ke lake alangtum ke chinek parlo lake. Pen alangli a-osopi keningje ateng pute lake ahokpet lake nelitum ta bisas lo, lapen kroilo, lapen alangli tame, alangli tame lake kechokche abang pusi, abangpi pusi neli kepu damdeji. Athe alangli jongsi lason mesen a-osopi ba mesen asarpimar pute, alangli ason akam keklem dunde nai. Seta alangli ta chokche, lapen ke choklem atum ta chokche, lapen dalali atum ta tame chokche. Lasi alanglitum aphan abangke lahelo non kepu nangji abangke okol Augustine Kramsa, lapen te hala, ki hiri asile laso Augustine Kramsa lapen te hala Pitor Tisso. Alanglitum choklem chokche ajoine si pini ladak la-an ahulustur lo Karbi Anglong ke. Lake okol Bidya Sing Engleng aphan le ikoi dam ning ta kali. Ta Bidya Sing Engleng abangke alangli ke tangka pensi larlo. Laso tangka 30 kuti ba 30 lakh tangka pen ke alangli laso abangke choklem nangne apotlo. Setame alangli klemtalo, seta laso keklem apharman abangke nelitum APHLC ahin pen ke alangtum aphan pinrempiklo. Lapen okol Bidya Sing Engleng chot ta kali, aphrang kedamtang, hala Horen Bey ma tame, alangli ma ta klemlo, bang a-osopi ha ari chot dok ta itum a-picture theklonglo. Lapen apar tame ako non la Amar Sing Tisso, MP alang ta arloso pen kekan theklonglo. Lapen apar tame ako la Dorsing Ronghang ma tame beer vanpo lapen auto pen vangpo puta la ta itum kado a-picture theklongle ta si ke arlong-etlo. Apotsi muthote mu la BJP atum la non kechari atum, non la Autonomous Council jitu kechari atum an abangke latum abangke akheno atum saidelo. Apotsi non kevangji election abangke itum kadokave rat ta chinilo, Karbi Anglong solangdo arat atok anu kedo atum an ta chinilo. Apotsi non kevangji abangke alangtum abangke vote pipe nangpo. Lapen alanglitum kopi apotsi ante Himanta Biswa Sarma keningje aling alangtum kroidun rema, longle jorpo, longle kejor pen atangka si rat aphan nampo, 500, 200, 300 pen nampo, lasi pachon phro diti. Lasi laso alam abangke lake Himanta Biswa Sarma kehai Chief Minister, Assam মুখ্যমন্ত্ৰী, তেখেতৰ নিজেও এইটো ভাবিব লাগিব যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং কুব্যৱহাৰ নকৰিব। মই যথেষ্ট, মই আপোনাক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে লাগিলে মই আপোনাক অশেষ ধন্যবাদ দিওঁ, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলং বৰ্তমান আমি যিটো পৰিস্থিতি চলি আছে, সেই পৰিস্থিতি আপোনাৰ যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং পৰিস্থিতিটো আপুনি অকল, আপোনাৰ অকল নহয়, আৰু আমাৰ যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং ভূমি, সেইটো আমাৰ CEM, EM আৰু বিভিন্ন নেতাসকলৰ মাটি নহয়, বিভিন্ন মাটি মানে বিভিন্ন নেতাবিলাকৰ ভূমি নহয়। আমাৰ কাৰ্বি আংলং তেওঁলোকৰ বাপেকৰ সম্পত্তি নহয় আৰু আপোনাৰ সম্পত্তিও নহয়। আপুনি চিফ মিনিষ্টাৰ হয়, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলং কুব্যৱহাৰ নকৰিব। মই আপোনাক ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু আমি অশেষ ধন্যবাদ দিওঁ। যদি আমি এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ কাৰ্বি আংলং আমি যিটো আমি বিচাৰিছে যে ছিক্স শ্বিডিউল আৰু ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনত যিটো লিখিছে 244A, সেই বিষয়টো যদি আপুনি এতিয়া অতি সোনকালে যদি আপুনি গঠন কৰি দিলে, তেতিয়া আপোনাক মই অধিক অশেষ ধন্যবাদ দিওঁ। অকল মোৰ নহয়, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে যিমান চুকে কোণে থকাত তেওঁবিলাকৰ আপোনাক ধন্যবাদ দিব। কিন্তু আপুনি এইবোৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং কাজিয়া সৃষ্টি নকৰিব, যাতে যেন আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং যিটো আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ বা যিটো ছিক্স শ্বিডিউল লিখা মতে আপুনি এতিয়া গঠন কৰি দিয়ক। আমাৰ কাৰ্বি আংলং এতিয়া বহুতো পৰিস্থিতি হৈছে, আপোনাৰ জানে, আপুনি যিমানখিনি আমাৰ যিটো মিডিয়াত আজি যিখিনি আহিছে, কিন্তু মই এই মিডিয়াৰ ওচৰতে আমি ক'লোঁ, লাগিলে আপুনি মোক এৰেষ্ট কৰি দিয়ক, কিন্তু মই একো মই বেয়া নাপাওঁ, কিন্তু মোৰ বেকগ্ৰাউণ্ডত বহুতো ৰাইজে আছে, কিন্তু আমাৰ বেকগ্ৰাউণ্ডটো কোন হয়? আমাৰ জনতা হয়, আমাৰ মানে পপুলেশ্যন হয়। সেইকাৰণে আমি একো ভয় নকৰোঁ। আৰু পুলিচে আমাক মাৰিলে মাৰক, পিটিলে পিটক, কিন্তু jongsi ako non la CEM, EM atum jongsi nangtum la Himanta Biswa Sarma alam jongsi arjulo bomlang pulo tangte, Karbi Anglong non kevirji ahut nangtum lahai chinine lang. Non la arloso pen lok nangtum lahai athanda keklem. Nelitum nangtoidun ke nangtum aphan arloso chingki amo, kodang chingki amo, ba pini chingki amo pule nangtum aphan nangketoi kali. Nanglitum aphan nangtoidun abangke Sixth Schedule aron nelitum dak chot lo thip long nangpo, lapen te hala Autonomous State 244A Article Indian Constitution ateng pen lam ningjedun thap pusi nelitum nangpudun. Dak arloso chunep dam, arloso chingki amo pule nelitum nangpudun kali. Bidya Sing Engleng aphan lok leki puchot kali. Non nelitum nangpu abangke nangli Tuliram Ronghang CEM, nangliphan ta nelitum arjulongpik seta nangliphan abangke evidence ave. Laso evidence kavedet apotsi nangliphan nangpudunlo. Seta non abangke hala Amarsing Tisso MP abangke lake arloso pen kekan anta lake theklonglo, a-picture anoksa dolo, lapen ta ako hala Horensing Bey alangli matame MP do ahut ke lata bang arloso aphan ari chotdun dong ta theklonglo, lapen apar tame non Bidya Sing Engleng abang lake theklongdaklo. Ante la-an pen pulo tangte rat kadokave Karbi Anglong kedo atok anu kedo atum kroilang ma BJP aphan? Jongsi la-an kroilang pulo tangte, jongsi laso kroilang pulo tangte, labangso alam abangke lake Karbi Anglong abangke kejutlo. Lasi non kevangji election ahut abangke, eta jihetu oha nirbachonot, kintu amar BJP aru Congress, তেওঁলোকৰ একে সমান। গতিকে নেশ্যনেল পাৰ্টিক আমি নিদিওঁ। আৰু যিমানখিনি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি আছে, চব আমি APHLC হওঁ। আৰু তাৰপিছতে আমি জিকিম, তাৰপিছতে আমি ঐক্য আৰু শান্তি হ'ব। গতিকে আমি গোটেই আমাৰ ট্ৰাইবেল জনজাতি বা ট্ৰাইবেল জনগোষ্ঠীবিলাকক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমি ইয়াত এনে ট্ৰাইবেল মানুহক বা ট্ৰাইবেল জনজাতিক মই এনে গণনা কৰিছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি, ডিমাচা, গাৰো, পেইপে, মাৰ, কুকি, চিয়াম, অসমীয়া, তাৰপিছতে আদিবাসী আৰু তাৰপিছত বড়ো, বহুতো জনগোষ্ঠী আছে আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ, আমি একগোট হৈ আমি APHLC জিকাব লাগিব। এইটোৱে আমি অনুৰোধ, তাৰ বাহিৰে আৰু মই একো ক'বলৈ নাই। Non laso MLA aphan nangtum pilo puike pasun. তাৰমানে এইটো অতি শীঘ্ৰে তেওঁৰ পদৰ পৰা নমাব লাগিব। Pasun vek nang. Lake pasun vek nangpo. Right. Okay. Apeng laso jongsi pasunse pulo tangte lake nelitum ke ansi ako nelitum ke APHLC atum ke ako ansi chesong thupo. Lasi lake non laso MLA aphan ke immediately pini angbong kali ke penap angbong pasun nangpo. Labang ke lake nelitum lake ekdom sacrifice lo jongsi alangliphan pasunse pulote lake nelitum ke ako ansi nelitum andolon koripo. Jo laso alam le. Lasi nelitum abang ke la jitu la APHLC atum kemang, lapen APHLC atum kematha, labangso alam abang ke lake kadokave rat sorkar baddelo ta rong asor an ke chini-etlo. Apotsi nelitum abang ke, lahelo nangtum aphan kachiningri abang ke, nangtum non pini kevang abang ke nangtum aphan chiningrilo, lapen ako neli kipudai abang lahelo je hala CEM Tuliram Ronghang, alangli kopi pusi longle kejor ma. Nane hydro project ta ho, nane Green Co ta ho, konane Sainik School ta ho, konane solar project ta ho, kopi pusi longle kejor. Kejor mane alangli ke atangka videlo Karbi Anglong atangka ke. Karbi Anglong atangka 100 crore, 100 koti alangli dak ningkan isi pen nangle. Seta ningkan isi pen 100 koti kali nonke 70 koti avelo. Anke 30 koti abang, abang Assam government abang nangchiraidundetlo. Lahai pen jongsi thekthe pulo tangte non lahai longle kejor pensi rat aphan kenamji 500, 1000 pen jor nampo, lahai si anke lasi election pachon phrupo. Non la poklor poklar adidar atum lason non kam keklemdun. Mane 500, mane 1000, mane 3000, mane 5000, ala monit langra pensi pipo. Lasi laso alam abang ke lake kadokave ta kroikre, nelitum APHLC ahin pen ke, lapen non kevangji a-election ahut abang ke nelitum ahokpet pen jakong dam nelitum chitingji, lapen APHLC pahai aphan abang ke nelitum already nelitum ke rat pen nelitum thurji. Neli kali rat pen thurji. Ai nangtum nong lang.